Aire. Aquí estamos en el comercial de Hermida, todo para su vida, displicencia, facilidades. Ya tenemos agua para el perro. ¿Usted pensaba que esto era para humanos? ¿Cómo? ¿Usted pensaba que esto era para humanos? ¿Esto para humanos? No. Hermida, todo para su vida, displicencia, facilidades, para su perro. Todo. Chau, Hermida, vida. Gracias por participar en esta programación. Acá tenemos al Bato y vamos a probar Hermida. Todo para su vida. Gracias.